Mor decót furaiyó mara Ruáingga zatir bóta. Mura haçi gira dótte kiyólla, Ruáinggare hom sinor folla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 10 tarík Disembor 2024, Mongolbar. Duniya bórot asé de tamám Ruáingga bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán zoruri hóbor. Foila hóbor óilde zalem terrorist Mog bagiye ar Mog bagir midiya ókkole ehón Mongdur mamala baade lotiyare lagatar Ruáingga ókkolore nicana banai Bormar tamám zator muúntu, duniyar muúntu ar Ruáingga koumor bútore yó ektelaf toksim goríbolla bóliyare kucíc ókkol gorér. Ziyán ŋá káka ŋá Mog bagiye kobza gorónor mazé Ruáinggar hátiyaror dhai ókkol mazottu rekawot boinné bóli hoiyare zútha ilzam der. Aró Bormar hókumotor militerir sáñt der bóli hoiyare zútha ilzam di duniyar muúntu becá-becí fitna ókkol goríbolla kucíc gorér, ziyán zalem terrorist Mog bagir moksód hámica gorí aiyér de endilla militeri kaunsilor torfóttu kúli inkar ó goijjé, honó ottór mazé yían ói nofaré, yían noó, ziín Ruáinggar hátiyaror dhai ókkol asé, hítarar honó sáñt nái, honó tatallukat nái en hoi. Yár baade yó zalem terrorist Mog bagiye lagatar ekkán moksód mukammol óibolla bóliyare becá-becí propaganda ókkol gorér. Yár baade social midiyar mazé asé de tamám Ruáinggar ektivist ar Ruáinggar yut jowan ókkole yó yíanoré bilkúl inkar goríyare juwab dedde asé. Yár baade yó e zalem terrorist Mog bagiye hámicar dóilla midiya war gorí Ruáinggar uore zútha boro boro ilzam ókkol lagadde asé. Ar hás gorí kessú endilla Ruáinggar tonzim ókkol óiya noóiya ham ókkol goródde óile yó mogor híin beggúlun tarár nizor mofadolla, ziínoré Ruáinggar tonzim hísafe dóra noza. Yár baade yó ítarar kessú hórkotor zoriya mouka far ducmone ehón hás gorí Mog bagiye tamám hákikotoré dhíkka ari, ziín hás gorí gelde 6 mac lóti óiye de Mongdu Busidongot Ruáingga ókkolore kotole am gorí zedún zulum ar zedún manúic ókkolore kotol goijjé ehóno lagatar gorát asé, iínoré hótha felaibólla boro ekkán ilzam Ruáinggar uore lagai diyaré, ziyán gelde bicí deri lóti e zalem terrorist Mog bagiye Mog zatiye midiya war goríyare ham gorí aiyér. Héçe bútore Mog bagir matá háte asé de ULA ye zominor mazé fara fara Ruáingga ókkolor uore gorí aiyér. Ar edda hottú social midiya war goríyare midiya war gorí Mog bagir midiya ókkole gorí aiyér. Iín beggúlun Arkanoré Ruáingga sára Mogor dec banaibólla bóliyare Moge gorí aiyér de kucíc zoldi kamiyab ói faribólla bóliyare becá-becí dúa-dúi ar dhoilla bodhoilla ilzam lagaiyare tamám Bormar decóittattú Ruáingga noforot ói zaibou goilla bóliyare Mog bagiye ehón bicí midiya war goríyare gorédde yíano Mongdu Daily News hóborot leikké de ettú zana giyé. Yár baade zoruri hóbor óiye de, goto 8 taríkor mazé Mongdur ŋá káka ŋá Haindafarar thémmaré Mog bagiye mukammol tor uore kobza goijjé bóli hoiyare elan gorí baade lotiyare ehón Bangladec adde Arkanor Mongdur bordaroré hás gorí Bangladecór hókumote sokto pabonti diyé bóli hoiyare Dhaka Tribune Newsor mazé leikké de ettú zana giyé. Aró hoódde, zedin Mog bagiye Mongdur 5 lombor thémmaré kobza goijjé hoiyare elan goijjé, hédin fúañti fúañti bordaror mazé yó Mog bagiye pabonti dibo de yíanoré Mog bagir torfóttu elan goijjé de yíano háwala diyé. Aró Bangladecór gormentor torfóttu sikiuriti baçái donor wajá nafot doijja farai manúic ókkol Bangladecót aái nofaré fán, hás gorí ziín militeri kaunsilor fóuj ókkol asé, iín yar age Bangladecór mazé accíl de asé, ehón arekbar endilla de tot mazé Mog bagiye kobza goijjé, endilla aibár kessú andecá asé de yíanolla sikiuriti baçái diyé bóli hoiyaré yó hóborot leikké. Aró Teknafor nafot doijjar bordar óti ar ziín uttor mikká zominor lainor bordar asé, iínor mazé yó endilla BTR ókkole tamám zagar mazé endilla saá-sita gorér, nozor raikké bóliyaré yó hoiyé. Héndilla honíkkoré Bangladecót bordar koros goríyaré faraitó nodibóu, ar ziín dhiyar rasta ókkol asé nafot doijjar mazé iínor uore yó negarani raikké. Héndilla yar age militeri kaunsilor dhái ókkol Bangladecór mazé siyasi fana loiyé de asé bordar koros goríyaré. Ehón íinoré héndilla kúla nodibóu en hoiyaré yó hóborot leikké de ettú zana giyé. Yárbaade zoruri hóbor óilde, goto háftar mazé International Criminal Court, ICC r zimmadar Karim Khan Bangladecór muhajir Rohingya kemot ai Rohingya ókkol loi visit gorí baade Bangladecór uñsol tokkar gormentor endilla raza ókkol loi dola ói baade ziyán muúntu woktítor uore joldittú joldi Bormar zalemor sordar military general Min Aung Hlaing olla bóliyaré gireftarir warning niyalai dibolla dorhás goijjé. Yiánoré gotá háilla 9 taríkor din 170 sairgúa civil society, ziín human right tonzim ókkol ar dhoilla bodhoilla organizationor dhai ókkole dorhás goijjé joldittú joldi zalemor sordar Min Aung Hlaingoré gireftarir warning joldi niyalai dibolla bóliyaré ekkán kúla ciçí leikké, ziyánor mazé takriban 174 gúa tonzimor sáin dostok loiyaré gotá háilla insáfor alomi din banade din ibár mazé yián jari goijjé bóliyaré yó zana giyé. Zendilla 25 August 2017 din ibá Rohingyaré genocide goijjé dé din hísafe mokoror goijjá, yar baade 25 August 2017 mazé 7.5 lak foijjonto Rohingya ókkol ziín Bangladecór mazé nosol kúcir zoriya fana loi hijrot goríyaré aigiyé goi. Ehón takriban 1 miliyon foijjonto Rohingya ókkol Bangladecór muhajir Rohingya kemor mazé gelde 8 bosór lóti zindigi guzara gorér. Hítarar honó mustakbel nái, wafes nizor wotónot hók loi zaibar intizaror mazé, mogor honókkan endilla Rohingya wafes hók loi nizor decót zai faribólla bóliyaré honókkan rasta ehón foijjonto ói nuaiyé dé yiánoré hoiyé. Yar baade ehón ehóno Arkanor mazé e zalem terrorist Mog bagiye lagatar Rohingya ókkoloré kotol am goríyaré aiyér. Ehón hás gorí ICC ttú Bormar militarylla gireftarir warning niyalai di baade lótiyaré Rohingyattú aró bicí faida ói zargói dé. Din bodin Bormar tamam koumottú héçe bútore NUG óti ar Mog bagi óti iín ehón ehón hás gorí Arkanor mazé e zalem terrorist Mog bagiye fottí segene segene Rohingya ókkoloré kotol am gorér ar dhoilla bodhoilla ilzam ókkol lagaiyaré zendilla zulum gorá forér, yáttu aró bicí zulum ókkol lagatar gorí farér. Iín beggúlun aró bicí ói faribólla eddá hottú duniyar interest ar tamam cíz pabonti beggúlun Bormar military gormenolla ói aiyér, mogor yíanor nam loiyaré Mog bagiye din bodin faida gorí zargói. Yíanor uore duniya bórot asé dé tamam Rohingyar lidar, activist ar poraleka talim yafta beggúlunottu lagatar kucíc gorón sa. Yar baade zoruri hóbor óiye dé, giyói dé raitor thaimor mazé Bangladecór muhajir Rohingya kemp, Camp 1W mazé uggúa Rohingyar jowan fuaré honó kosúri sára súri maijjé hodún suddahéth gurúfor maincé. Zibáre súri maijjé híba ehón Koksbazar hóspitalor mazé foran zazzar e hálotor mazé asé. Híbar nam óiye dé Zohir Ahmod, ar híbar bafor nam óiye dé Jamal Husin, híba óiye dé Mongdur doine Ali Tanjo Háñcurata Moidana farar. Tákito dé Camp 1W mazé, ar íbar bolok óiye dé B-16, hás gorí hédmazi Abdullah, sámmazi Asadullar matahate, ar íbare súri maijjé dé íte óiye dé Abdullah, bafor nam Nozir Ahmod, íte óiye dé Mongdur doine Lambagunar, ar íte bolok D-7, hédmazi Muhammod Aminor matahate tákito. Ar ítar fúañti aró hoyekzon lóti asé, ar íin suddahéthor gurúfor manúic dé yíano zana giyé. Aijja hoyek din lóti óiye dé muhajir Rohingya kemor mazé kúnakúni danga fosad noór, afosor mazé Bangladecór gormene híanoré pabonti di. Ehón endilla gorédde ítararé fóoron hókumotoré háwala gorí donnán zorurot óiye. Buzíye Rohingya báibinain beggúnaré assalamu alaikum.